ТӀаккха иштта цхьадолу гӀиллакх, и цхьа шен низамаш ду-кх цу юкъе. Иштта цхьадолу хӀуманаш билгалдохар дара вай. Окхуза Гихча кӀотара вара Писар Ахьмад. Вара. Вара. Оцу нах йиснара тхан дешича ма йий, Къосам йоӀ йий цуьнан хилла. Къосам, Илий Къосам йоӀ яра цуьнан. Е. Ярий? Яра. Цу хенахь со ца кхийтара цунах, цу хенахь бер дара со, бер долуш ша дагадогӀу суна иза. Машинаш кӀезиг яра цу хенахь, 92-й год, 90-й год, иштта со оцу кӀайккхал жима волчу хенахь хьайкх аса. Тхан деда, цуьнан цу деваша хуьлуш ву-кх иза. Цига ӀавогӀучу хенахь, оха тхо Ӏаш долчу метте, повороте иза Ӏахьуьйзича, цига машен саца а йойтий, машен тӀе кӀала а волий, цигара Ӏаш 200-300 метр гӀаш ӀавогӀура иза. Ахьмад. Ахьмад. Писар Ахьмад. Писар Ахьмад. Юха дӀаводучу хенахь а, юха цигара иштта, и 200-300 метр лакхе хьала а волий, машен чу хада ца тугура, тӀаккха 40 кеп яра цо лелош тӀаккха. И хӀуманаш вайна иштта масе а, ас ойла йина цу хӀуманна, иштта вайна нахана юкъе хилла Ӏадаташ да иштта, я цо цхьа шийгара лелош хӀуманаш хилла техьа иза. Цунах дара хи те, ас ар ду кхуьнга. Вайн нахана юкъе и Ӏадаташ долуш ду. Вайн нахана юкъе кхетий, гӀиллакхехь Ӏадаташ дукха а ду. Но и Писар Ахьмад вий, иза со жима вара кхетий, цуьнца дружить дан жима вара со, но церан кегий нах боху суна, церан гонахара барш боху суна кхетий. Цуьнан тайпана нах, Ампукъаевгар, Элгакаевгар. Цундела иза гӀиллакхаш, иза довзуш хилча, и Ӏадаташ довзуш хилча, уьш ховш хилча, кхетий хьо, гӀиллакх доцуш вара, обязательно, кхетий хьо. Муха хуьлу вайнех, иза хьалха дуьйна хилла хьуна вайн. Юрт чу воьдучу хенахь говраш иза валехь. Юрт чу воьдучу хенахь, шен сузахой болчу юрт чу воьдучу хенахь говр тӀера Ӏо а вуссий. Говр юьхьлоций. Юьртах валлалц, говр юьхьлоций, дирст доций. Юьртах волуш хилла иза, юьртах ваьллачул тӀаьхьа нахана гургвац ваьлча мара тӀеховш ца хилла иза. Хьалха. И хьалхалера цӀеначу некъаца дара со гӀиллакхаш дӀакхехьаш. Туркх вара иза церан, дихашкотарчу нехан. Тхьамда вара иза. Тхьамда вара иза, варий? Тхьамда вара моьтту. Вара. Тхьамда вара иза. Туркх вара иза. Туркх Ахьмад волуш, Туркх вара иза цхьана хенахь. Цунах лаьцна. Иза веллачу дийнахь цу тезета вара со. Оцу агӀорчу нахах, оцу Итамкал районерчу нахах саг вара къамел динарг. Дика и нашхой, и нах бовзуш саг вара иза. ТӀаккха цо элира, Делан Къуръанера, иштта буьйцу цара мотт, Делан Къуръанера, нашхошна хӀун а хетехь, нашхой шун кортам дӀабелира. Иштта цуьнан характеристика иштта елира цо. Наха а иштта, нахана а везаш саг вара иза. Иза цхьа шатайпа кхетий хьо, вайн гӀиллакхаш долуш болчу нахана юкъе гӀиллакх долуш саг вара. ГӀаш вахар вар дукха хуьлуш саг вара, шен тӀехь машен, хӀума, положение йолуш. Иштта дика саг вара иза, Дала гечдойла царна массарна. Амин.